Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tin-Hungh ziangh jienv nyei Ziouv maiv gunv m'zing mangc maiv buatc ninh, mv baac buatc ziex nyungc ga'naaiv, biux mengh gorngv gengh maaih Tin-Hungh. Naaiv deix ga'naaiv se zoux zingh ginv, zuangx mienh hiuv nyei maaih lamh gorngv, maiv haih gorngv maiv hiuv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh nyei m'zing duqv buatc naaiv deix ga'naaiv yietc zungv mengh nyei. Mv baac maiv laengz sienx kaux. Gorngv maiv Tin-Hungh, gorngv maiv Tin-Hungh, ninh ganh nyei hnyouv yaac yiem hmuangx. Cingx sienx kaux dongh wuov maiv lamh longc nyei cing maiv haih duqv njoux. Tin-Hungh ceix en nyei Ziouv ceix laaih hnaangx bun hnoi-hnoi gauh nyanc, yiem lungh haaix jiex taux ndau-beih, hnangv mbiungc wuom nor bun mienh longc. Maiv gaengh zuangx zaangc yiem wuov ndau-beih, bun mienh gauh nyanc maaic haic nzengc. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ceix en bun nyei laaih hnaangx ndorm-ndorm muonz-muonz. Yie tov laengz zingh, yie tov laengz zingh weic Ziouv korv-lienh ceix en bun. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie Leiz Zaan za'gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic dongh wuov bun cangx mbuo lomh nzoih yaac duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Orn naaiv yietc norm leiz-baaix mbuo buangh nzunc, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih mienh muoz-doic jiu tong ganh Facebook Messenger wuov orqc, heuc daaih gorngv waac jiu tong, lomh nzoih juangc jienv daux gaux gorngv taux Ziouv nyei jauv, yaac maaih deix yaac gorngv taux zoux gong nyei jauv, ziex nyungc ziex nyungc nyei. Gengh nyei laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv Tin-Hungh koi jauv bun mbuo lomh nzoih jiu tong laanh orn laanh nyei hnyouv orqc. Naaiv diuh nzung mbuo haiz jiex daaih naaiv yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou 233 gorngv se, Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei Ziouv, maiv gunv mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc ninh, mv baac buatc ziex nyungc ga'naaiv biux mengh gorngv gengh maaih Tin-Hungh. Naaiv deix ga'naaiv se zoux zingh ginx zuangx mienh hiuv nyei, maiv haih gorngv se maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo buatc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv zuangx se mbuo zieqv duqv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei, maaih dauh Ziouv dongh ceix cuotv daaih. Nor orqc, maiv daan naaiv hnangv, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix mbuo baamh mienh daaih. Nor mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem wuov tin deic douh wuov orqc, daauh hnoi se Ziouv Tin-Hungh ceix haaix nyungc? Ziouv Tin-Hungh ceix hmuangx caux njang. Naaiv orqc, nor daauh nyungc aqv, bun njang caux hmuangx bun nqoi cuotv daaih. Liuz da'nyeic hnoi Ziouv Tin-Hungh aengx zoux haaix nyungc? Orqc, Ziouv Tin-Hungh bun wuom caux lungh bun nqoi. Liuz maaih wuom buangv yiem naaiv baamh gen. Nor orqc, da'faam wuov hnoi Ziouv Tin-Hungh ziouc bun koiv gapv zunv mingh yiem yietc norm dorngx. Liuz ziouc naaic maaih ndau-beih dongh wuov mbuo baamh mienh haih yiem duqv, mbuo zoux ndeic duqv naaiv orqc. Nor da'feix wuov hnoi Ziouv Tin-Hungh ceix mba'hnoi yaac ceix hlaax. Orqc, mba'hnoi ziux goux mangc mbuo lungh hnoi zanc naaiv orqc, nyutc naaiv maaih ziex nyungc nyei longx haic bun mbuo. Weic haaix diuc maaih lungh muonz zanc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hitv kuonx. Naaiv orqc, da'hmz Ziouv Tin-Hungh ceix haaix nyungc mbuo hiuv nyei fai? Zeiz orqc, da'hmz Ziouv Tin-Hungh ceix saeng-kuv. Liuz da'luoqc benx nqa'haav laai wuov norm hnoi wuov, Ziouv Tin-Hungh ceix haaix nyungc? Se zeiz nyei orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo baamh mienh, se ceix yie, ceix meih. Se weic haaix diuc orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo nqa'haav laai jiex wuov hnoi, da'cietv wuov hnoi wuov, Ziouv Tin-Hungh se hitv kuonx aqv, zoux baac gong mi'aqv. Orqc, nor mbuo hnamv jiex nyei fai gorngv, weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo nqa'haav laai jiex wuov norm hnoi? Naaiv orqc, bun mbuo hnamv mangc gaax deix jauv. Nor orqc, maaih baav guoqv mienh corc jangx jienv wuov COVID-19 fai Covid 2019 wuov, fai ninh mbuo heuc corona nyei baengc wuov, naaiv norm baengc faatv nzaanx naaiv lungh ndiev orqc, bieqc daaih taux yie yiem norm deic-bung wuov, maaih baav hnoi maaih mienh daic benx cin dauh nyei. Nor hnangv naaiv nor zoux bun ziex dauh mienh nzauh, nzauh ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo maiv buangh zuqc norm baengc aqv, hnamv daaih mbuo yaac corc maaih nzauh nyei jauv nyei, zeiz nyei fai? Maaih deix mienh muoz-doic nzauh lungh haanz zuangx ga'naaiv maiv cuotv, zeiz nyei fai? Fai maaih deix mienh muoz-doic yaac nzauh caux fu'jueiv, nzauh wuov nzauh naaiv, ih zanc meih nzauh haaix nyungc nyei fai? Orqc, mienh muoz-doic nzauh nyei jauv tengx mbuo nyei fai? Nzauh naaic mbuo gengh haiz kouv gau, hnyouv huaang huaang nyei, yiem maiv jienv orqc. Nor se gorngv mbuo nzauh camv, mbuo haih zoux mbuo butv baengc, butv hnyouv nyei baengc, gengh nyei kouv haic. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi fin-saeng oix daaih mbuox mbuo gorngv mbuo se haih hingh jiex naaiv youh nzauh nyei maengc nyei. Hnangv haaix nor haih hingh jiex? Matv^taai Sou 6 zaang 25 mingh taux 34 nor, orqc, mbuo koi daaih dangh mbuo lomh nzoih caux wuov fin-saeng doqc oc. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zeiz nyanc hopv lui-houx loz-haaix bun yie. Yie yietc dingc fu-sux ninh, zien suonc hnyouv zaangc ninh. Ninh zunc gengh nziaaux yie zouv miev sueih ninh buonc. Yie maaih nzauh heix ih hnoi nyei nyanc hopv, yie yaac maaih nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gouv longc yie. Ninh oix yie jienv zoux gong hnangv zunc dingc hnyouv. Mangc yiem lomh nzueic haic nyei baeqc horqc biangh, yaac mangc longc nor dorn ndaaih faaux ndaaih jiex, maaih zuangx mbiauh, maaih maiv lamh, maaih baengc suiv ndaatc ndie. Zaangc Diex yaac yungh longc ninh mbuo maaih guangc yie. Saa^lo^morn Domh Ziuh Hungh zuqc ciouv dunv, yaac maaih ndongc yietv dorh naaic nyungc biangh nzueic. Zuangx gorx-youz maaih dungx horngh, Ziouv nyei en jangx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longx, gauh yie longx. Matv^taai Sou Yesu yiem mbong zunh nyei doz, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux hingh jiex mbuo youh nzauh nyei maengc. Mbuo hnangv nor haih maaih ziangh maengc doz hingh jiex youh nzauh. Mienh muoz-doic, nduov wuov, nyei nzauh benx yietc nyungc wuov hoic mbuo mienh camv nyei yiem naaiv lungh ndiev. Weic laaix you nzauh zoux bun ziex dauh benx maiv nzang nyei baengc. Mienh lunx mienh ziex dauh maaih you nzauh, zoux bun ninh mbuo zorqv ganh nyei maengc. Liuz maaih camv nyei dongh wuov benx maiv nzang nyei baengc yiem mbuo buonv-sin. Liuz fih hnangv nyei mbuo mienh gox mienh, dongh maaih you nzauh nyei, yaac hoic mienh nyei maengc camv nyei. Bueix m'njormh, mbuo yietv bueix m'njormh camv daaih, aengx hoic mbuo buonv-sin nyei baengc caux jienv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo oix hoqc taux gorngv mbuo haaix nor haih hingh jiex you nzauh nyei jauv, bun mbuo maaih ziangh maengc dongh wuov orn-lorqc njien-youh nyei yiem, yaac bungx laangc nyei yiem. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc ndau wuov maiv hnangv maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh ziangh mbuo seix zaangc. Naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou se benx Yesu ganh gorngv nyei waac njaaux taux mbuo, bun mbuo haaix nor ziangh seix zaangc, bun mbuo haih hingh jiex you nzauh nyei jauv. Bun mbuo koi Ging-Sou yiem Matv^taai 6 zaang 25 yiemc, mbuo doqc mingh taux 34 wuov yiemc. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Mangc gaax, ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz. Mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix longx ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax, lomc nyei biangh hnangv haaix nor ziangh? Biangh maiv zoux gong, maiv lunh lui-houx zuqv. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi nqaai, zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic, wuov nyungc Tin-Hungh gauh oix zorng meih mbuo maiv zeiz? Meih mbuo sienx duqv hei haic weqv. Hnangv naaic, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux ndau wuov hnangv nor haih hingh jiex you nzauh nyei jauv, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh bun mbuo nyei waac mengh yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh, tin-dorngh Diex ndongc haaix hnamv yie mbuo, ndongc haaix mbenc duqv nzoih bun yie mbuo seix zaangc qiemx longc nyei, liuz bun yie mbuo haih duqv bungx hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh, liuz bun yie mbuo haih duqv ziangh duqv baengh orn orn-lorqc, yaac maiv zuqc bun you nzauh hoic yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih orn-lorqc ceng meih Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv, yaac bun Ziouv gunv yie mbuo, yaac haih duqv maaih ziangh hoc maaih hnyouv daaih henh hnyouv daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zeiz nyanc hopv lui-houx loz-haaix bun yie. Yie yietc dingc fu-sux ninh, zien suonc hnyouv zaangc ninh, ninh zunc gengh nziaaux yie. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu jiez gorn longc mv joux waac weic naaiv, 35, mbenc 25 oc. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, weic naaiv. Zoux hnyouv ninh jiez gorn longc weic naaiv mv joux waac? Weic zuqc ndau wuov ninh duqv jaa-ndaangc gorngv mbuox mbuo mi'aqv. Gorngv heuc mbuo oix zuqc hoqc siou jaaix nyei ga'naaiv i guaax tin-dorngh, mv zeiz naaiv baamh gen. Heuc mbuo longc sienx fim benx mbuo nyei dang, mangc duqv buatc ndau wuov dongh Tin-Hungh zorng-mbenc bun mbuo longx haic nyei fuqv yiem wuov ndaangc maengx, liuz bun mbuo longc sienx fim mangc duqv buatc wuov ndaangc gorngv Tin-Hungh ziux goux mbuo, bun mbuo duqv longx. Bun mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc-nyungc bun mbuo naaic benx sienx fim. Dongh wuov mbuo mv gaengh duqv buatc, mv gaengh duqv taux, mv gaengh duqv nanv jienv, mv baac mv dungx gaengh nzauh heix. Sienx dingc gorngv Tin-Hungh zungv oix mbenc bun mbuo longx nyei waac. Liuz bun mbuo longc sienx fim ziangh mbuo nyei seix zaangc. Mv zeiz douh mangc duqv buatc. Gorngv douh mangc duqv buatc, mbuo m'zing mangc ziex nyungc dongh haeqv mbuo gamh nziex, mbuo mv gaengh maaih fai mbuo wuov nzauh jienv ndaangc. Mv baac se gorngv mbuo longc sienx fim bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo haih duqv ndo wuov hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh zungv oix mbenc bun mbuo dongh wuov mbuo qiemx nyei. Naaiv se liuz mbuox mbuo gorngv mv dungx ba'latc ndo wuov mauv jiex ndaangc taux siangx zoux nyaanh zinh nyei bou, siangx zoux baamh gen nyei ndo wuov nyaanh zinh nyei bou daaih hoic mbuo. Laaix mauv nyei jauv zoux hoic mbuo benx you nzauh nyei mienh. Zanc-zanc kuonx hnyouv jienv ziangh diuh, mv maaih ndongc ganh dauh, mv maaih ndongc dongh mbuo hnamv jienv oix duqv wuov, liuz zoux bun mbuo nzauh. Liuz cingx daaih jiez gorn yiem naaiv 25 yiemc gorngv weic naaiv, weic naaiv se weic dongh gorngv jiex daaih naaic. Ninh gorngv mbuox mbuo gorngv weic naaiv, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Mangc gaax, ndaaih-ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz, mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Jangx jienv gorngv, Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv mbuo maaih tin-dorngh Diex nyei, mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo maaih Zaangc Diex nyei, mbuo maaih tin-dorngh Diex uix longx mbuo nyei. Hnangv naaic, oix haih duqv ndo wuov bun mbuo mv zuqc you nzauh. Da'yietv, mbuo zuqc hiuv duqv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo nyei tin-dorngh Diex, yiem nyanc hopv nyei jauv. Yiem naaiv gorngv taux nyanc hopv nyei jauv, mienh muoz-doic, Tin-Hungh zeix mbuo nyei sin zaangc daaih. Tin-Hungh zeix daaih bun ninh yiem horpc nyei nyungc-nyungc. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin zaangc naaiv qiemx zuqc hlo, qiemx zuqc henv, qiemx zuqc ndo wuov hingh jiex, dongh haih dorh hoic sin zaangc nyei ga'naaiv. Tin-Hungh hiuv nyei. Liuz weic Tin-Hungh, tin-dorngh Diex ganh zeix mbuo daaih. Tin-dorngh Diex se daaih hiuv duqv gorngv ninh zeix daaih naaic bun ninh maaih oix zuqc nyanc hopv nyei. Zeiz haac, tin-dorngh Diex zeix daaih weic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin zaangc naaiv qiemx zuqc nyanc hopv nyei. Ninh mbuo sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh hnangv nor design daaih, sin zaangc qiemx zuqc nyanc hopv. Weic Tin-Hungh hiuv duqv mbuo sin zaangc qiemx zuqc nyanc hopv, ninh yaac ndo wuov design ziangx hnangv nor. Hnangv naaic ninh cingx daaih zorng-mbenc nyanc hopv bun mbuo baamh mienh. Zien-zien se gorngv mbuo mangc Tin-Hungh zeix baamh gen juqv hnoi naaic, mbuo buatc taux gorngv da'luoqc hnoi cingx daaih zeix baamh mienh, mv zeiz? Mbuo benx nqa'haav laai nyei Tin-Hungh zeix nyei ga'naaiv. Ndaangc zeix baamh mienh Tin-Hungh zungv zeix ziangx njang caux-hmuangx bun mbuo ndaangc aqv, zorng-mbenc jienv njang caux-hmuangx bun mbuo. Bun mbuo maaih qangx hmuangx dingh gong bueix njormh hitv kuonx, sin zaangc qiemx zuqc hitv. Liuz Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo maaih mba'hnoi ziux mbuo, bun mbuo nyei sin zaangc henv. Yie jangx duqv yie duqv yie dauh dauh dorn dorh duqv i hlaax nyieqc, mangc buatc ninh nyei ndopv yangh deix, sin yangh deix, mingh lorz morz, morz gorngv, O, meih zuqc mv dungx ba'laqc hnamv haic, kungx dorh mingh yiem biauv gu'nyuoz hnangv, dorh cuotv deix ga'nyiec ka'ndau duqv deix nyutc. Ninh caa zuqc nyutc. Cingx daaih, o, lungh ndorm nzieqv nyei, cingx daaih hlorpv jienv cuotv ga'ndau, dorh mingh nziaauc la'haaix, ndopv yangh la'haaix wuov cingx daaih aengx siqv jienv daaih, weic zuqc qiemx zuqc nyutc. Naaiv gox mv baac fih hnangv nyei. Yiem sie dongh se ndo wuov juangv, ndo wuov kuh yiem biauv duih mbiungc. Mv nzunc hnoi mv nangc cuotv ka'ndau, mingh zoux gong yaac yiem office hnangv. Zoux gau, maaih norm hnoi mingh buangh ndie-sai, ndie-sai gorngv, Meih caa zuqc nyutc, gaanv deix oix zuqc nyanc ndie, dongh wuov tengx meih wuov, meih nyei sin zaangc maiv nyutc yungz meih wuov, maiv vitamin tengx meih wuov. Hnangv naaic mbuo zungv buatc Tin-Hungh zungv mbenc ziangx mi'aqv, dongh mbuo buonv-sin qiemx zuqc wuov, haih tengx mbuo nyei maengc, tengx mbuo buonv-sin wuov, Tin-Hungh zungv mbenc ziangx. Tin-Hungh aengx mbenc ndo wuov nyanc hopv, liemh ndo wuov mbiauz, liemh lai, liemh yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei zeix ziangx nzengc. Njaeh Tin-Hungh zeix ziangx bun mbuo. Lomc zaangc nyei ga'naaiv hieh zoih la'haaix Tin-Hungh zeix ziangx. Liuz wuov taux da'luoqc hnoi se daaih zeix mbuo baamh mienh. Mbopv ndau yaac zeix ziangx. Liuz se daaih zeix mbuo baamh mienh. Liuz hnangv naaic mbuo nyei buonv-sin qiemx longc nyei nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zungv mbenc nzoih mi'aqv. Cingx daaih se mbuo baamh mienh benx da'luoqc hnoi wuov hnoi, duqv daaih zipv daaih longc dongh Tin-Hungh mbenc ziangx wuov, mbenc ziangx uix mbuo yungz mbuo wuov. Hnangv naaic, weic mbuo maaih tin-dorngh Diex mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. Mbuo kungx oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz maiv dungx dorh nyanc hopv nyei jauv daaih benx mbuo youh nzauh nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv mbuo daaih taux Aa^me^li^gaa deic-bung aqv, nduov wuov yiem jienv maaih nyanc maaih hopv nyei dorngx aqv, mbuo naaiv gauh mv nangc maaih deix youh nzauh nyei jauv. Mbuo korv-lienh taux dongh wuov ninh mbuo ngorc nyei jauv. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Maaih nzunc nyei dorh wuov se lorh nyei doic, zoih nyei dorngx nyei mienh mingh gemh hlang. Ninh mbuo gorngv, Aav, yie gengh haaix nor haih duqv nyei maengc daaih yiem naaiv? Haih duqv mingh nietv lomc zaangc nyei lai daaih nyanc, haih duqv njiec ndau laatc mingh buatc wuov mbai ตำลึง maaih nyungc luangh nor. Nyungc luangh naaic nyanc kuv haic yaac maaih vitamin longx haic, haih duqv nietv nyanc. Mbuo ganh zuangx daaih ndau, mbuo mv zuqc mingh maaiz Janx fuqv ziex ndie nyei ga'naaiv daaih aqv nyanc. Mbuo nyanc haaix nyungc ndau lomc zaangc nyei, organic nyei ga'naaiv. Liuz yaac mv zuqc nzauh haaix nyungc. Lungh muonz mbuo bueix njormh jiez sin daaih, mbuo mv zuqc gorngv mingh zornc zinh zornc nyaanh nqorngv mun, yiem hnoi jiex hnoi nor, ninh hnangv nor gorngv. Liuz kuh yiem nyei sung nyei, nyungc maengc gauh baengh orn nor, ninh gorngv. Hnangv mbuo naaiv hnangv nor, lungh muonz zueiz jienv computer funx lekc funx hnyouv zoux ziangx บัญชี, ndaamv muonz jiex lungh ndorm jiez sin daaih buo norm, zuqc jiez sin daaih aengx buih deix saeng-eix haaix nor bun ninh butv zoih, bun ninh maaih jienv mingh. Gengh kouv haic nor, ninh gorngv. Buatc laangz zong mienh gengh yiem duqv gengh ธรรมชาติ nyei, gengh yiem duqv hnangv jangx baengh orn kuh yiem nyei. Ni, hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, ndau wuov ziex nzunc mbuo youh nzauh naaic weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, fai weic zuqc mbuo mauv jiex ndaangc. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zeiz nyanc hopv lui-houx loz-haic bun yie. Yie yietc dingc fu-sux ninh, zien suonc hnyouv zaangc ninh. Ninh zunc gengh nziaaux yie zouv miev sueih ninh buonc. Yie maiv nzauh heix ih hnoi nyei nyanc hopv, yie yaac maiv nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gouv longc yie. Ninh oix yie jienv zoux gong hnangv zunc dingc hnyouv. Mangc yiem lomh nzueic haic nyei baeqc horqc biangh, yaac mangc longc nor dorn daaih faaux daaih jiex, maaih zuangx ndiauv, maaih maiv lamh, maaih baengc suiv ndaatc ndie. Zaangc Diex yaac yungz longc ninh mbuo maaih guangc yie. Saa^lo^morn Domh Ziuh Hungh zuqc ciouv dunv, yaac maaih ndongc yietv dorh naaiv nyungc biangh nzueic. Zuangx gorx-youz maaih dungx hngongx, Ziouv nyei en jangx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longx. Se mbuo gorngv taux nzauh nyei jauv, maaih ziex nyungc gorn-baengx zoux bun mbuo nzauh. Maaih deix nor weic baengc orqc zoux bun mbuo nzauh, fai maaih deix mbuo nyei hmuangv doic ndortv naaiv orqc, mbuo haiz ndoqc jangx taux ninh mbuo gunv jangx gunv nzauh. Maaih ziex nyungc orqc, mbuo huin nqaang mangc nqa'haav naaic mbuo nzauh. Maiv gunv mbuo ih hnoi mbuo yiem jienv baengh orn nyei, hnangv yie ganh orqc, jiex daaih mbuo yie mbienv mangc jiex daaih nyei fangx, buatc hmuangv doic dauh dauh duqv yiem zunv. Ih zanc yiem nzaanx yietc laanh yietc norm deic-bung, maiv daan yietc norm deic-bung hnangv, yietc laanh yietc norm guoqv go gaux aqv. Nor maaih deix baav nor dongh wuov mbuo mv horpc zuqc nzauh wuov, mv baac mbuo nzauh daaih nzauh mingh nzauh daaih, zanc naaic hoic mbuo. Nor orqc, maaih ziex nyungc nzauh naaiv ih hnoi mbuo gorngv haiz liuz orqc, mv baac ih hnoi naaiv mbuo lengc jeiv nyei haiz fin-saeng gorngv taux nyanc hopv nyei jauv caux wuov zorng-zuqv nyei jauv. Fin-saeng gorngv taux mbuo nyanc hopv nyei jauv naaiv maaih deix nor mbuo nzauh nor weic zuqc mbuo maaih hnyouv mauv liuz mbuo maiv bungx hnyouv Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux bungx hnyouv naaic se aqc nyei. Aqc, mv baac se gorngv mbuo hoqc nor mbuo haih zoux duqv nyei orqc. Mbuo bun Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hoqc bungx hnyouv Ziouv. Naaiv orqc, a'jang mbuo gorngv taux weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo cuotv da'luoqc wuov hnoi, maaih ziex nyungc Ziouv Tin-Hungh zeix ziangx nzengc cing zeix mbuo cuotv daaih. Mbuo haiz mi'aqv orqc, gorngv se Ziouv Tin-Hungh ninh oix ceix mbuo daaih, mbuo qiemx zuqc nyanc, mbuo qiemx zuqc m'njormh, mbuo qiemx zuqc dorngx yiem. Naaiv Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc aqv. Tin-Hungh ganh oix ziux goux longx mbuo. Maaih deix nor mbuo yiem zuqc dorngx dongh wuov maiv lungh duih mbiungc lungh hlorngx nor mbuo jiez gorn nzauh aqv. Se orqc nor bun mbuo mv dungx nzauh, mv baac bun mbuo daux gaux. Naaiv yie jangx zuqc maaih baav deic-bung naaic, ninh mbuo gengh mv maaih ga'naaiv nyanc camv, mv baac buatc ninh mbuo maaih sin zaangc henv gorx. Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo haih yiem jiex yietc hnoi jiex yietc hnoi, yaac maiv qiemx zuqc ndie-sai. Mv baac maaih baav dorngx naaic maaih lai-hnaangx nyanc camv, orqc mienh nyanc gorx lai-hnaangx naaic hoic zuqc ninh mbuo ganh, weic zuqc maaih mauv nyanc nyei jauv nor orqc. Liuz maaih ziex nyungc baengc hoic ganh yaac zuqc mingh lorz ndie-sai. Naaiv orqc ziex nyungc nyei gengh kouv nyei liuz aengx nzauh butv baengc nyei jauv aqv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo maaih lai-hnaangx nyanc nor mv dungx nyanc camv jiex ndaangc, yaac zuqc ginv haaix nyungc dongh wuov tengx mbuo sin zaangc wuov, orqc haaix nyungc maiv tengx mbuo sin zaangc wuov mbuo yaac maiv nyanc. Mbuo maiv nyanc mbuo yaac daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh, orqc Ziouv mbuox mbuo mi'aqv. Ziouv gorngv se, Yie gorngv mbuox meih mbuo. Nor naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc, gorngv mbuox mbuo gorngv maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv. Nor mbuo maaih deix nor mienh muoz-doic maaih nyaanh nyei, mv baac laaix oix siou jienv nyaanh liuz mv maaiz nyanc hopv yaac nzauh weic zuqc maiv oix longc nyaanh, maiv doix nyaanh nzengc. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih jienv mbuo yaac mv dorh daaih longc, mbuo aengx qaqv daux gaux tov Ziouv nor, mbuo yaac maiv haih duqv weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zungv bun jienv mbuo mi'aqv. Maaih deix naaic zungv maaih jienv nyaanh mv baac zungv maaih lai-hnaangx maaiz nyanc, hnangv dongh wuov faah hlaax feix hlaax yiem naaiv norm guoqv maaih baengc wuov mienh maaiz ga'naaiv njang nzengc, nanv jienv nyaanh mv baac maaih ga'naaiv maaiz. Nor orqc, mbuo maaih nyaanh mbuo mv dungx bungx hnyouv mbuo nyaanh. Orqc, mbuo maaih lai mbuo zornc duqv lai cuotv, mbuo mv dungx bungx hnyouv gorngv Ziouv Tin-Hungh mv bun mbiungc daaih yaac maiv haih duqv. Weic naaiv mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc. Mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv, Ziouv ganh ziux goux longx mbuo. Nor orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic naaiv da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx borqv jienv naaiv mingh. Orqc, gorngv taux mbuo hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih haih maaih maengc dongh wuov hingh jiex you-nzauh nyei jauv, weic zuqc you-nzauh nyei jauv hoic mbuo kouv haic. Tov mbuo mv dungx piatv aengx daaih muangx da'nyeic nzunc oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Yie